Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Sanmdi le 23 Me 2026. Nou konmans avek bann pwen prensipal. Dan bilten tanto, Komite Selebrasyon Lazournen Nasyonal in resevwar en tyek lavaler 1 milyon roupi avek Fondasyon Joseph France Albert alokazyon selebrasyon 50 an lendepandans. Sekreter Prensipal pour Kiltir i donn plis detay lo en nouvo prozedlwa pour prezervasyon moniman nasyonal e diferan sit leritaz ki Konsey Minis in aprouve semenn pase. Lasosyasyon Medya Sesel, MAS, in organiz en seremoni spesyal pour onor lekselans, profesyonalizm e kontribisyon remarkab bann travayer dan lendistri medya Sesel. Bann madanm dan sekter maritim in partaz bann loportinite ek defi ki zot fer fas avek pandan en diskisyon lo egalite ant zonm ek fanm dan sa sekter. Nou pas lo bann detay aprezan. Fondasyon Joseph France Albert in prezant en tyek avek Komite Selebrasyon Lazournen Nasyonal. Sa ti pandan en seremoni kot biro Sekretarya NSC Roche Caiman sa semenn. Rezon par deryer sa se pour siport sa komite avek bann aktivite pour lazournen lendepandans kot Sesel pe selebre 50 an. Sete Sef Egzekitif UCPS, Grégory Albert, ki ti prezant sa tyek 1 milyon roupi avek Minis Prensipal e Tyermenn Komite Lazournen Nasyonal, Wallace Cosgrow, lo lapar Fondasyon. Sa lakonpannyen in swazir pour ede avek sa donasyon pour reafirm zot komitman dan devlopman e linite nasyonal nou pei. Sa don pou al anver bann aktivite ki pou ganny deroule pandan sa 50yenm laniverser lendepandans ki Sesel pe al selebre le 29 Zen. Nou group i en group ki proudly Seychellois, and nou'n la 56 an, so menm plis ki lendepandans. So nou vwar li enportan for us to be part of this milestone for the history of the Seychelles. E sa i en moman kot zisteman, kot nou tou nou bezwen vin ansanm pour nou pride, pour nou vreman proud to be a Seychellois. And we look forward to see the big day. E mon krwar i annan bokou konpanni isi Sesel that are looking forward to it, e ki pe koste ansanm to try and make this a very memorable day. And we're happy to be part of it. So good luck and looking forward for that big memorable day. Mersi pour sa zenerez donasyon ki zot in donnen. E sa bann donasyon, parey mon toultan dir, i al ver lorganizasyon nou bann aktivite pour National Day, selebrasyon National Day, lendepandans, ki sa lannen nou pe selebre zibile. E i 50 an lendepandans, i annan en kantite depans, en kantite aktivite ki pe ganny fer. E sa donasyon i vin a en moman vreman oporten kot nou kapab pran sa bann funds e met dan lorganizasyon, bann diferan depans ki annan pour fer. Ankor enn fwa, mon ti a kontan remersye Fondasyon pour sa zenerez donasyon ki zot in fer, e mon donn zot lasirans ki sa pou ganny byen depanse dan bann diferan aktivite e bann diferan keksoz ki nou bezwen fer pour sa lokazyon. Departman Kiltir, Lar ek Leritaz in ganny laprouvasyon Konsey Minis pour en nouvo prozedlwa konsernan prezervasyon bann moniman nasyonal e sit leritaz dan pei. Sa nouvo prozedlwa i pou ranplas sa enn date depi 1980 e i pou pran an konsiderasyon bann nouvo mezir pour protez leritaz pei. Parmi bann nouvote dan sa prozedlwa, i lenportans bann sit leritaz arkeolozik anba lanmer, nesesite pour annan plis manm lo bord moniman nasyonal ki pou sorti senk manm pour vin set, e rol lazenes e lorganizasyon non-gouvernmantal dan prezervasyon leritaz. Se Sekreter Prensipal pour Kiltir, Cécile Kaliby, ki ti eksplik sa nouvo prozedlwa. I en fe ki Sesel nou annan en bon pe underwater archaeological heritage sites. Alors, i enportan pour nou fer sir ki sa i antre, ki osi i ganny prezerve anba sa lalwa. Akoz avan, i ti ganny mansyonnen, me selman i pa ti byen defini. Be la, avek, nou'n pran bann model, bann lalwa enternasyonal, nou'n pran model avek UNESCO, son Underwater Archaeological Convention, nou'n pas dan tou sa la pour asire ki nou lalwa i anliny avek sa bann demann ki bann pei ganny demande, pour fer sir nou prezerv nou leritaz ki on land, ki underwater. Nou'n osi met en pe mezir en pe pli strik an sa ki konsern bann lafouy arkeolozi, met en pe an plas bann demann ki annan pour bann dimoun reservi zot moniman nasyonal. Tou sa la ki i lyen avek bann proze tourizm kiltirel, akoz i kapab annan en dimoun ki annan en moniman nasyonal, i kapab en vye lakaz, i kapab en propriyete. Prezan i anvi reservi sa dan en fason ki kapab anmenn en nouvo prodwi ki pou promot leritaz, me osi ede promot en pe sa laspe tourizm kiltirel. Annefe, i pou annan en fason laplikasyon, pou annan bann kriter ki board ler i formen, i ava met an plas pour bann dimoun kapab konnen anba ki kriter kekfwa sa zot demann i tonbe, ki mannyer zot demann pou ganny assess, e ki mannyer osi sa fon pou ganny distribye avek zot. Lo sa Heritage Incentive Schemes, i en konponan ki nou'n anvi donn en koudmen, nou kapab dir, pour asire ki sa bann moniman pa tonm an rin, akoz parfwa endividi pa pe kapab maintain son kou, parey mon dir, parey ou konnen Sesel nou ti annan bokou bann gran kaz an dibwa, i koute pour maintain. I kapab toulede lo kote teknik, kekfwa si ou pa asire ki mannyer sa moniman i pou ganny prezerve, e osi pour lo laspe finansyel osi. Sa lalwa osi i met sa responsabilite pa zis lo Leta pour prezerv bann moniman, i met responsabilite lo sa owner, nou kapab dir, sa dimoun ki own sa moniman or sa batiman istorik. I mean ki ou osi ou annan en responsabilite pour prezerv sa moniman. I pa kapab zis en responsabilite pour Leta pour fer li. Ou pou war en pe bann penalti in monte, i annan en pe in sorti level 1, ariv level 3, level 4, dapre dan lalwa ki nou'n mete. So sa i vin en pe pli sever in terms of bann kekfwa reparasyon ki zot bezwen peye, bann kou ki zot pou bezwen peye, e osi permet Monuments Board pour vin fer assessment pour vwar si vreman sa moniman in avarye akoz ou pa'n okipe, or eski ti annan en lot laspe lo la. So nou pa anvi ki i vin en konfrontasyon. MAS in organiz en seremoni pour rekonnet devouman e travay remarkab bann profesyonnel dan tou sekter medya Sesel. Sa levennman, kot bann profesyonnel medya, partener ek envite spesyal ti rasanble pour zot ganny onore pour lenportans zot kontribisyon dan medya e ki pe kontinyen ranforsi avek devlopman medya dan pei. Sa aktivite in organize a lokazyon en an laniverser MAS. Par Lao Tou Non, en sanson sante par artis renonmen Merlo ti fason pour ouver sa seremoni. Dan sa Lasanble ranpli avek lafyerte ek lapresyasyon, bann travayer medya in ganny rekonnet pour zot devouman ek travay dir. Sa levennman ti met lanfaz lo rol enportan ki medya i zwe dan enformen, edike e met piblik okouran lo bann size ki konsern lavi toulezour. Prezan dan sa seremoni ti Vis Prezidan Sebastien Pillay, Premyer Dam Véronique Herminie e lezot zofisye dan gouvernman. Abigail, en zenn fiy avek en talan sorti dan rasin son fanmir, ti resit en poem ki annan pour fer avek medya an zeneral. Giving the truth a heartbeat, voices to the ones who need it. Media is more than cameras and headlines. It is courage through exhaustion, passion through long nights, and love hidden in every unseen detail. To work behind the scenes is to love deeply without applause, to believe impact matters more than recognition. So never forget, the world moves because of people like you, editors shaping emotion, writers turning pain into meaning, creators lighting hope in dark places. Your work is not invisible, your passion is not ordinary. And behind every story stands someone like you, strong, relentless, and full of heart. Se Premyer Dam Véronique Herminie ki ti annan loner pour remet en trofe avek en sertifika pour bann madanm. Zot in ganny rekonnet pour rol ki zot in annan dan devlopman medya, me ki pa forseman devan piblik. Jennifer Anfi, ki'n pas son letan plizoumwen dan domenn medya, i rakont son parkour. Mon annan 29 an depi ler mon dan medya, mon annan 20 an SBC e 9 an Telesesel. In ok, nou'n aprann bokou, i annan bokou, konmsi, i challenging. Mon kontan akoz at least konmsi ou war pour dir kanmenm ou pa devan, selman i annan dimoun deryer ki pe war pour dir ou merite. Mon kontan. Kan Vis Prezidan Sebastien Pillay i ti remet en trofe avek sertifika avek Ralph Volcere pour son parkour dan medya sa bann dernyen lannen. Vis Prezidan ti osi remet en trofe avek Clive Camille pour son travay dan medya. Bann envite ki ti la ti osi ganny sans konpran en pe pli byen bann keksoz pozitiv ki medya pe aporte pour devlopman Sesel. Chairman Lasosyasyon Medya Sesel, Joanna Nicette, in fer resorti ki a lavenir aprezan zot pou annan trwa award ki pou stab e ki pou prezante tou le 2 zan, e i osi dir akoz sa levennman i enn enportan. Depi letan AMS, nou ti fer serten award kot nou rekonnet serten manm dan medya. E normalman kekfwa nou fer en dimoun, de, enn from broadcast oubyen sa voyaz nou anba AMAS, nou'n elarzi en pe. Nou'n dir, annou regard en pe bann dimoun ki travay dan medya, me ki pa ganny asosye ek medya par piblik, ou konnen. Bann dimoun ki nou dir travay deryer rido, bann sekreter, drayver, menm cameraman, lightman, teknisyen, en kantite. Alor, nou ti anvi valoriz zot travay. Lot, li, i konsern de dimoun ki nou'n war in al endepandan, zot in met zot prop resours, zot prop larzan, zot zefor, zot transpirasyon, zot in kree zot prop keksoz. Msye Camille in zwenn ansanm avek Msye Guibert, in fer Télé Sesel avan. Apre la in al dan Victoria Scoop News Agency. So, in elarzi. E Msye Ralph Volcere ti konmans avek Independent Newspaper, la i osi i avek, i annan newspaper ansanm avek son news agency kot i fer bann clip, bann lezot prodiksyon. Donk nou'n santi pour dir i neseser pour nou rekonnet sa kalite lenvestisman ki nou bann koleg in fer dan zot prop karyer. Nou pou annan Award Ekselans pour zournalis odyovizwel, setadir radyo avek televizyon, e i apel sa Kevin Malbrook Award in Excellence in Broadcast Journalism. Pour bann ki fer lapres ekrit, nou pou annan Conrad Lablache Award for Excellence in Print Media, e pour bann ki fer bann prodiksyon, parey nouvel sport, parey mannyer nou progranm lo zil, sepa 4 degre sid, ensidswit. Nou pou annan Joe Sammy and Evasion Vol Award for Excellence in Media Production. Lasosyasyon Medya Sesel in reasir son sipor kontinyel pour bann profesyonnel medya e ankouraz zot pour kontinyen travay avek lentegrite, respe ek devouman. Diferan partner kle ki enplike dan lendistri lavyann ek dizef poul in partisip dan en latelye pour ogmant zot konesans lo prodiksyon e osi eksportasyon lavyann poul ek dizef. Se Konsey Ameriken pour Eksportasyon Lavyann ek Dizef Poul, Departman Lagrikiltir sa pei, Lanbasad Ameriken, ansanm avek Departman Lagrikiltir isi Sesel ki'n organiz sa latelye. Sesel i enport plis ki 80% lavyann poul sorti dan plizyer pei, tel ki Lanmerik, Lerop, Moris ek Lafrans. Sesel li menm i prodwi selman apepre 10% lavyann poul. Konman en pti leta zil, i depan bokou lo lenportasyon e i annan son bann defi ki vin avek. Plizyer partner kle asosye avek lendistri lavyann ek dizef poul in partisip dan latelye pour ogmant zot konesans lo sa bann diferan defi. Most bann problenm ki nou gannyen i asosye mainly avek prodiksyon, hygiene, so biosecurity, menm management laferm. So sa workshop i pou ede pour anpes maladi antre dan nou pei atraver proper border control e osi pour increase nou kapasite public health, veterinary public health isi Sesel. Letan nou pe konsonm lavyann, nou bezwen fer sir pour dir sa ki nou pe konsonmen i sorti kot en zannimo ki an bonn sante e ki pa'n ganny okenn tretman avek okenn latizann veteriner e in ariv son letan kot sa lavyann i sen pour ou kapab konsonmen. Kestyon i ki kantite lotorite konsernen pe fer pour asire ki lavyann poul ki enporte i an bonn sante pour konsonmasyon? Consignment lavyann avan i ariv dan pei, pou annan tou bann prosedir ki bezwen ganny fer avan ki sa lavyann i ariv dan pei. So, atase i bezwen annan en rapor veteriner, kot sa veteriner in sertifye pour dir lavyann i, sa bann poul, anefe, i an bonn sante avan ki zot ariv kot labatwar. Cold chain throughout importation in ganny respekte e ki letan lavyann i arive ki tou keksoz i safe. Depi 2024, Konsey Ameriken pour Eksportasyon Lavyann Poul ek Dizef Poul pe osi eksport poul isi Sesel. Sa apre plizyer negosyasyon ek gouvernman. So the USA Poultry and Egg Export Council were unable to export poultry to the Seychelles. And in 2003, we had meetings with the government to understand what the problems were. The government then explained to us what they would like to learn about US poultry. And we obviously discussed the challenges that we were facing at the time. And we have since opened the market in 2004. And poultry has started coming into the country. And the workshop is a part of the negotiations that the US government had with the Seychelles government. And the program is really just carried out by our organization. So the main points that we will be discussing will be cold chain management. So once the product is frozen and exported from the US, how it actually reaches here, and what the cold chain management program should look like in your country. Although from what we've learned, your cold chain management is very advanced and probably one of the best markets we've seen across Africa. But it's really to share ideas, collaborate, and see where there are any programs that we can assist your government with as we move forward and develop our relationship. Zofisye Lasante Piblik, Komisyon Reveni Sesel e Departman Lagrikiltir e osi bann enportater lavyann poul ti parmi bann partisipan dan sa latelye. Gouvernman Sesel i ankor dan prosesis pour etabli en lalwa pour okenn plant, zannimo oubyen mikroorganizm ki'n ganny modifye pour antre dan pei. Dan en latelye, bann diferan partener konsernen in zwenn pour diskit lo bann rekomandasyon e resers pour enplimant Cartagena Protocol lo biosekirite. Sesel ti ratifye Protokol Cartagena lo biosekirite an 2004. Sa i plis ki 20 an pase. Me ziska ozordi, napa en lalwa vreman pour zesyon bann diferan mikroorganizm, plant e zannimo ki'n ganny modifye zenetikman ki kapab antre dan pei. Legzanp organizm modifye i tel ki legren mai ki ler ou plante, bann diferan zensek pa kapab enfeste li. E osi, si ou servi pwazon zerb, sa plan mai pa pou mor. Si i annan okenn request pour GMO antre, nou servi the precautionary approach anba Cartagena Protocol. I donn nou en serten letan pour kapab dir non a sa pei, me ler ou pran nou lalwa la, i pou donn nou bann pwen ki mannyer nou pran nou bann desizyon. Swa i annan GMO, living modified organism ki antre Sesel par legren, konnen, akoz lagrikiltir i enportan, oubyen par lo kote medsin, akoz i annan bann latizann ki annan GMO ladan, par egzanp insulin pour dyabet. E apre, par kont, i annan sa bout ki pou fer avek GMO in transit. I kapab en consignment pa pe vin Sesel, i pe al dan lot pei, e ki mannyer ou pou deal avek sa bann diferan sitiasyon. E ou pa kapab toultan ou napa en lalwa, oubyen ou napa en desizyon pour pran, oubyen ki bann lalwa ki sipoze pas anba la. Zisteman, bann diferan sekter tel ki lagrikiltir, lanvironnman, lasante, lapes e komers, in zwenn ansanm dan en latelye pour verifye bann diferan rekomandasyon ki ti ganny fer resorti dan en latelye konsiltativ lannen pase e osi rezilta resers en konsiltan FAO pour lenplimantasyon Cartagena Protocol lo biosekirite. Apard lalwa, gouvernman Sesel i osi annan serten limitasyon pour enplimant sa protokol. Sesel nou napa sitan bokou lekspertiz e kapasite pour nou kapab adres sa bann konsern ki annan pour fer avek biosafety, ki mannyer nou conduct en risk assessment, ki mannyer nou analiz kwa ki pe antre dan pei. E en lot fakter osi tou ki nou idantifye, se ki nou napa en laboratwar li menm li, ki nou kapab ale pour nou teste si en prodwi i genetically modified or a living modified organism. Nou napa sa an plas Sesel. Byensir, nou bezwen rekonnet wi, i annan bann risk avek avek bann LMOs or GMOs ki antre dan pei, me osi annan son bann benefis as well. Me selman si nou napa sa proper structure in place, nou pa pou vreman konnen kwa bann benefis ki nou kapab gannyen. E menm osi bann kapasite ki nou kapab devlope, akoz bann teknolozi pe avanse, sirtou lo kote biotechnology li menm li. So ki mannyer nou kapab donn exposure Seselwa pour nou antre plis dan sa field, pour konpran en pe plis kwa ki it's all about. Gouvernman Sesel pe ganny sipor avek Lorganizasyon Manze ek Lagrikiltir, FAO, Progranm Nasyon Ini pour Lanvironnman, UNEP, e osi Sekretarya Konvansyon lo Diversite Byolozik, CBD. Apre sa verifikasyon, sa bann diferan rekomandasyon i ekspekte prezante gouvernman pour etabli en lalwa pour zestyon bann organizm modifye. Bann zofisye konservasyon lamarin in partisip dan bann legzersis pour teste e amelyor zot konpetans dan bann domenn tel ki zestyon levidans, sirveyans e kontrol teknik. Sa i dan kad en progranm formasyon ki Lotorite Park ek Zarden Sesel, SPGA, in organize avek bi pour ede ranforsi konservasyon landrwa maren proteze e resours losean pei lo en nivo enternasyonal. Se bann reprezantan Wild Aid Marine Programme ki'n diriz sa bann legzersis. Why are you searching my stuff? You didn't see me fishing. You did not see me fishing. I caught the fish. I caught the fish over there. There are footage and there are other. Letan bann viziter ek operater bato pa pe swiv lalwa e i annan bann aktivite lapes ilegal, ti parmi bann senaryo kot bann partisipan ti montre ki mannyer zot pou reazir. Sa i avek bi pour teste zot konpetans dan zer bann sitiasyon kot zot bezwen aplik lalwa letan zot rankontre bann tel aktivite. Bann partisipan ti enkli zofisye e reprezantan sorti Sosyete Konservasyon Zil, SIF, Lotorite Lapes, Sosyete Konservasyon Lamarin Sesel e Lapolis Lamarin. Se de reprezantan Wild Aid Marine Programme ki'n diriz sa bann legzersis ki'n fer lo Lil Long e Il Mwayenn. An servan zot konnesans, bann partisipan ti bezwen aplik bann prosedir apropriye pour zer bann tel sitiasyon la pour la. We spent 4 or 5 days prior to the training talking with the rangers, riding with the rangers, talking to various other people that are involved in the tourism industry, the fishing industry, to try and get a sense of what the rangers face in the field, and then also talking to them individually to see what kind of scenarios we could use and kind of match them to what they see in the field. So I think we have a pretty good idea of what the most common types of violations are, what are some of the things they face in the field, and so we're tailoring our training to replicate some of those so that they can practice in a controlled situation. Assistant Manager Lotorite Lapes konsernan aplik lalwa, Freddy Lesperance, i dir ki sa bann legzersis pe ed bann zofisye ranforsi zot kapasite pour reazir e anmenmtan amelyor kolaborasyon ant bann lazans. Sa bann zafer pratik ki zot pe montre nou la pour donn nou plis bagaz pour bann kes ki en pe delika. I montre nou mannyer nou kapab sort out sa sitiasyon kalmeman e fer sa ki pe fer sa aksyon, bann peser pli konpran akoz nou pe fer sa, eksplik zot byen, e osi pran aksyon. Si mon konnen, parey nou konnen, peser i pa en dimoun fasil, me fason koze osi i zwe en rol. Sa training osi in envit plis bann NGO, e sa i pe fer nou konmsi broaden nou aspect akoz lezot NGO ki pa direkteman ek fisheries dan sa lalwa dan zot lanmen, me selman zot kapab asiste nou, e nou, nou kapab donn zot sa lasistans zot bezwen. Pour bann partisipan, sa formasyon pratik ti osi enkli bann senaryo ki reflekte serten bann vre defi ki zot rankontre dan zot travay. Parey Lotorite Park ek Zarden Sesel, SPGA. Parey zot konnen, bann park maren Sesel i bann landrwa kot pa sipoze lapes. Dan sa dernyen moman la nou pe eksperyans bokou bann peser ki pe antre dan Marine Park. I pa ki nou anvi servi lafors, me i annan bann sitiasyon kot sa bann peser i vin avek bann lafors ki zot pe vin apply lo bann travayer, e sa pou pli ed nou keep nou lekor safe, keep nou team safe, e benefisye lanvironnman avek bann stratezi ki nou pou servi pou protez li. Bann stratezi ki ed nou keep nou lekor safe, me selman ki ed nou apros bann dimoun ki pe servi nou park avek, premyerman, integrity, e Bann stratezi ki letan en dimoun ki pe konmans vin agresiv anver nou, nou konnen ki bann stratezi pour calm zot down, ki nou pa pou bezwen fer li vin en pli gro issue. Lo kote Lapolis Lamarin, Konstab Nila Payet, ki ankor pe swiv formasyon dan sa domenn, i dir ki in aprann bokou dan sa formasyon e pe ankouraz plis madanm pour antre dan sa domenn. Pandan 3 an depi ler mon dan sa domenn, i pa'n fasil, i pa'n difisil osi. E mon war li fer mwan pli for konman en zenn madanm ki pe grandi. E mon ankouraz bokou bann lezot madanm osi pour join sa loperasyon akoz mon war nou mank en bon pe manpower dan nou unit pour fer nou lavi en pe pli fasil, nou louvraz osi en pe pli fasil. Avek bann konpetans ki bann partisipan in aprann pandan sa 5 zour formasyon, mesaz i kler ki formasyon kontinyel e korperasyon ant bann lazans i zwe en rol enportan dan konservasyon bann landrwa maren proteze dan pei. Bann madanm sorti dan diferan domenn dan lendistri maritim in partaz zot temwannyaz personnel e leksperyans dan zot travay dan sa sekter. Sa ti ganny fer dan en diskisyon pour komemor Lazournen Enternasyonal pour bann madanm dan sekter maritim. Se Lotorite Sekirite Maritim Sesel, an kolaborasyon avek Minister Transpor, Por ek Lavyasyon, ki'n organiz sa kozri anba tenm Depi polisi ziska pratik, avans egalite ant zonm ek fanm pour lekselans maritim. Sa diskisyon ti anmenn ansanm bann madanm sorti dan diferan domenn dan lendistri maritim, tel ki Lotorite Por, Gard Lakot e Lakademi Maritim, parmi lezot. Pandan zot konversasyon avek bann envite, zot ti partaz zot temwannyaz personnel, leksperyans travay dan sa sekter e osi byen ki bann defi ki zot fer fas avek dan sa sekter. Parmi bann konsern ki ti ganny soulinyen, se bann rol dan sa sekter ki tradisyonnelman ti ganny dominen par zonm, ki ankor pe kontinyen. Difikilte dan balans responsabilite travay ek fanmir e nesesite pour annan plis akse avek bann loportinite devlopman profesyonnel e akademik. Even now, there are some who are struggling. Even when you are trying to find a place for work-based experience, they are asking us, like, "Okay, don't send any females, okay, because we don't have enough accommodation, et cetera." And sometimes the females also have a type of behaviors, and the male also feel tempted around them. So all of these are challenges. In terms of leadership, not say we're not prepared yet to have ladies there, but we have to train in terms of organization to bring this framework that women can be at this level to be able to train, to be able to talk maritime security. When you look at the operations side, it's mostly the men. Women are not out there in the operations team, for example, like in the mooring gangs and tugs and pilots. Malgre sa bann defi, zot ti osi fer resorti bann loportinite ki disponib pour bann madanm dan bann karyer maritim, enkli bann pozisyon dan ladministrasyon maritim, loperasyon por, zestyon sekirite e plizyer lezot. Depite Sef Egzekitif Sekirite Maritim, Wilnette Joseph, i swete ki apre sa diskisyon, plis zenn i ganny ankouraze pran en karyer dan sa sekter. Nou, nou'n pran sa linisyativ sa lannen pour nou organiz sa event, pour nou demontre pour dir i annan madanm dan maritim e ki bann madanm i gannyen reprezantasyon dan maritim Sesel. Letan nou pe koz en pti pe lo advancing gender equality, pour nou mostly it's about ensuring that there is a balance between males and females. Lo kote maritim, nou tou nou konnen pour dir bann madanm pa vreman ganny reprezante dan lemonn maritim. Either we are stuck in administrative roles or it's a challenge on a daily basis pour fer sir ki ou annan en say or sa ki ou pe dir i ganny reprezante or i ganny tande dan lafason ki ou anvi. So nou, nou'n fer sa pour nou anmenn bann madanm ansanm ozordi, pour nou war pour dir dan lemonn maritim, wi, i annan madanm, en bon pe dan bann bon pozisyon, nou minis i en madanm, so sa i en pti pe lakle sa levennman. Minis pour Transpor, Por ek Lavyasyon Sivil, Véronique Laporte, in reafirm langazman pour fer avanse egalite ant zonm ek fanm dan sekter maritim e kree en lanvironnman kot bann madanm i kapab partisip plennman e kontribye dan devlopman sa lendistri. Mon pou la pour mwan donn sa sipor pour nou kapab fer sir ki annan sa transformation. Depi kot lekol, an montan ziska training, skills development, education e tousala. E menm dan landrwa travay, nou bezwen regarde osi, par egzanp, the culture itself dan bann lorganizasyon pour madanm, bann enfrastriktir ki nou mete dan lorganizasyon pour madanm, i enportan sa. Akoz parey nou konnen, madanm osi i bezwen fer son fanmir, i bezwen fer son zanfan, i bezwen breastfeed son zanfan. So, i annan kantite keksoz ki nou bezwen regarde dan landrwa travay osi pour bann madanm. An 2023, en evalyasyon dan lekonomi ble mondyal in trouve ki 36% travayer i madanm konpare avek zonm ki 64%. Dapre letid Lorganizasyon Maritim Enternasyonal e Lasosyasyon Women International Shipping and Trading, an sa ki konsern bann lotorite maritim nasyonal, mondyal, i annan zis 19% travayer madanm, dan sekter prive 16%, e bann ki al lo lanmer zis 1%. E sa reportaz i anmenn nou a lafen nou bilten pour aswar. Mersi pour zot latansyon. Bonswar.